بما أتى على لسانه لا يدري ما
madza lahu wa madza alaihi. Sedangkan orang-orang munafik dikatakan sini berbicara dengan lisannya sahaja, yang tidak tahu akibat baik dan buruknya. Makalah tersebut mengisyaratkan bahawa tutur kata merupakan cermin hati seseorang. Dalam peribahasa di bahasa Minangkabau, orang beriman menyadari bahawa mulutmu adalah harimau yang mengandung akibat bahawa keselamatan seseorang tergantung pada tutur katanya. Bahkan lebih dari itu, mencerminkan peribahasa murah di mulut, mahal di timbangan, yang berarti mudah mengatakan dan sukar melaksanakannya. Sebaliknya, orang munafik digambarkan dalam peribahasa lain di mulut, lain di hati, yakni pribadi yang tidak konsisten antara ucapan dan perbuatan, cenderung berubah-ubah dan mudah terbawa oleh keadaan, berkaitan dengan bahaya lidah yang boleh berfungsi ganda. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa lisanan wa syafatain wa hadainahu najdain. Lidah dan dua buah bibir, dan kami telah tunjuk kepada dua jalan menunjukkan al-balad pada ayat 9 dan 10. Lidah adalah raja atas semua anggota tubuh, sedangkan hati adalah raja bagi seluruh jasad. Semua tunduk dan patuh kepadanya. Jika ia lurus, nescaya semua anggota tubuh ikut lurus. Jika ia bengkok, maka bengkoklah semua anggota tubuh. Sebagai seorang muslim, kita dianjurkan untuk bertutur kata baik kepada siapapun, bahkan hal tersebut merupakan salah satu indikator keimanan seseorang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana hadis Nabi SAW, di mana Nabi bersabda, "Man kana yu'minu billahi wa yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut." Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari kemudian, maka hendaklah ia berkata baik atau diam. Hadis Bukhari dan juga Muslim. Masalah hadirin yang dirahmati Allah, sebuah pepatah Arab menyatakan, salamul insani fi hifdzi lisan. Keselamatan manusia terletak dalam menjaga lisannya. Dari Sa'ad bin Sa'ad radhiyallahu anhu daripada Rasulullah SAW bersabda, man yadman li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu jannah. Barang siapa yang memberikan jaminan kepada aku untuk menjaga kejahatan lidah yang berada di antara dua tulang rahangnya dan kejahatan kemaluan yang berada di antara kedua kakinya, nescaya aku jamin memberikan jaminan surga kepadanya. Mengenai pentingnya bertutur kata yang baik, Al-Quran telah menggambarkan kepada kita semua bahawa ada 9 macam perkataan dalam Al-Quran yang dapat dijadikan panduan dalam tutur kata. Yang pertama, qaulan ma'rufan. Perkataan yang baik menurut Kiai N. Quraib Sihab, seorang penulis tafsir yang teragum di Indonesia. Qaulan ma'rufan berarti perkataan baik yang sesuai dengan norma dan nilai yang berlaku di masyarakat. Selain itu, qaulan ma'rufan berarti pula perkataan yang pantas dari status sosial yang berlainan, tidak menyinggung perasaan, serta pembicaraan yang mendatangkan kemaslahatan. Seorang guru bertutur kata yang santun, seorang pejabat awam bertutur kata yang beretika, pun dengan seorang dai, tokoh masyarakat dan juga lainnya, hendaknya bertutur kata dengan ma'ruf sesuai dengan kondisi sosial dan budaya. Ini artinya dengan qaulan ma'rufan. Yang kedua, qaulan sadidan. Perkataan yang tegas dan benar. Qaulan sadidan, ada perkataan yang benar, tegas, jujur, lurus, to the point, tidak berbelit-belit. Jadi suatu perbicaraan, ucapan atau perkataan yang benar, baik dari segi substansi, materi, isi, pesan maupun reduction kata bahasa. Yang ketiga, qaulan layyinan. Perkataan yang lembut. Qaulan layyinan adalah penyampaian pesan yang lemah lembut dengan suara yang enak didengar, lunak, tidak memvonis, memanggil dengan panggilan yang disukai, penuh keramahan,
sehingga dapat menyentuh hati Ibnu Katsir. Dan tafsir Ibnu Katsir menjelaskan bahawa yang dimaksud layinan, qaulan layinan ialah kata-kata sindiran, bukan kata-kata terus terang atau lugas, apalagi kasar. Yang keempat, qaulan maisuran, perkataan yang mudah. Qaulan maisuran berarti perkataan yang mudah atau gampang, yang mudah dicerna dan mudah dimengerti oleh orang lain. Perkataan ini juga mengandung empati kepada lawan bicaranya, menyenangkan, memberi harapan dan memotivasikan orang lain untuk melakukan kebaikan. Yang kelima, qaulan balighan, perkataan yang membekas pada jiwa. Qaulan balighan adalah perkataan yang efektif, tepat sasaran, komunikatif, mudah dimengerti, langsung ke pokok masalah dan juga tidak berbelit-belit. Agar communication tepat sasaran, gaya bicara dan pesan disampaikan tidak disesuaikan dengan kadar akal seseorang atau khalayak yang menggunakan bahasa yang mengesankan kepada jiwa mereka. Keenam, qaulan kariman, perkataan yang mulia. Qaulan kariman adalah perkataan yang mulia dibarengi dengan rasa hormat dan mengagungkan enak didengar lemah lembut, berkata kerama. Dalam konteks Surah Al-Isra ayat 23 Al-Quran menyatakan perkataan yang mulia wajib dilakukan saat berbicara dengan kedua orang tua. Kalau kita bercakap dengan kedua bapak kita, itulah qaulan kariman. Kita dilarang membentak mereka atau mengucapkan kata-kata yang sekiranya menyakiti hati mereka. Qaulan kariman harus digunakan khusus saat berkomunikasi dengan kedua ibu bapa kita, para guru, pemimpin dan orang-orang yang harus kita hormati. Yang ketujuh, qaulan tsaqilan, perkataan yang penuh makna. Qaulan tsaqilan yang perkataan yang penuh makna, memiliki nilai yang dalam, memerlukan perenungan untuk memahaminya dan bertahan lama. Dengan demikian, qaulan tsaqilan juga berarti kata-kata yang syarat makna dari seorang ahli hikmah, sufi ataupun filosof. Qaulan tsaqilan biasa memuatkan sebuah konsep pemikiran yang mendalam, baik secara intelektual maupun spiritual. Kedelapan, ahsanu qaulan, perkataan yang terbaik. Ahsanu qaulan adalah menyampaikan perkataan dengan pilihan kata terbaik. Allah berfirman surah Fussilat pada ayat 33, wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Dan siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru kepada Allah dan mengerjakan kebajikan dan berkata, sungguh aku termasuk orang-orang muslim yang berserah diri kepada Allah. Kesembilan, qaulan 'aziman, ini yang paling terburuk, perkataan yang mengandung dosa besar. Berbeda dengan 8 qaulan sebelumnya, qaulan 'aziman ini merupakan ujaran yang mengandung penentangan yang nyata terhadap perintah Allah dan Rasul. Termasuk jenis qaulan 'aziman ada setiap ujaran kebencian yang mengandung permusuhan dan penipuan. Perkataan jenis ini mudah sekali dijumpai di era internet yang melibatkan netizen. Media sosial telah banyak digunakan untuk melupakan fitnah, caci maki dan menyebar perkataan kotor yang menjauhkan manusia dari jalan Allah. Demikian hadirin mu'tabirin dan rahmati Allah, demikian 9 macam qaulan dan Al-Quran yang boleh menuntun kita dan menuntun kata. Semoga bermanfaat dan menjadi wasilah kebaikan bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu lakum fil Qur'an wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Astaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa syafi'ina wa sayyidina wa Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa ya 'ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa 'alamu anna Allaha amarakum bi amrin 'azim. Amarakum bis-shalah
على نبيه الكريم فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن بقية صحابته أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم آمين بدوام التوفيق والهداية والصحة والسلامة جلالة مليكة وعبودية مأمولية سيدنا ذلك الأبو السلطان حاجي عبد الله رعاية الدين المستقر إلى شاء ابن أنه سلطان هادي عبد شاء والمستعين بالله وكذلك نؤمن كنا مسرين كما أمر بن أدراد yang dipertuan di pulaunya. اللهم احفظ علماءه ووزراءه وقضاءه وعماله ورعاياه من المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا ماليزيا امنا مطمئنا سخاء رخاء دار عدل وايمان وامن وامان وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واعن كلمتك الى يوم الدين. اللهم عليك باليهود والمعتدين الذين قتلوا اخوان المسلمين في فلسطين. اللهم عليك بهم فانهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفارق جمعهم واجعل الدائرة عليهم. اللهم احصهم عددا واقتلهم باددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم انزل عليهم وعلى من عاملهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الظالمين. اللهم ارسل عليهم طائرا ابابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم عصف مأكول. اللهم انصر الاخوان المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بارك شرهم وفارق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل اقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا متقي يا الله. اللهم يا منزل الكتاب يا مجري السحاب يا هدم الاحزاب اهدم اعداء المسلمين اهدمهم وانصر المسلمين عليهم. اللهم ارفع عنا البلاء والغلا والوباء والفحشاء والمنكر والمهان والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصه ومن بلاد المسلمين عامه انك على كل شيء قدير. اللهم انا نعوذ بك من البراس والجنون والجزر ومن سيء الاسقام يا ارحم الراحمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله